Lero pa Nyasa VoiceBox, pamene timakhala tikukambirana nkhani ziwiri zitatu zokhudza ndale, kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi, tabwera ndi mawu pano a Professor Dan Zakoleka. A Professor Dan Zakoleka akunena kuti Amalawi, choti mudziwe nchakuti chipembedzo ndi ndale ndi zinthu ziwiri zosiyana. Ndiye ndikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti ndimve kuti nchifukwa chani a Professor Dan Zakoleka akunena kuti chipembedzo ndi ndale ndi zinthu ziwiri zosiyana. Ndipo akamaliza, chonde musayiwale kuyika maganizo anu in the comment section below kuti kodi zimene akunena a Dan Zakoleka zokhudza chipembedzo komanso ndale, inuyo mukuganizapo bwanji? Mugwirizana nazo kapena simugwirizana nazo? Mutiuza in the comment section below pano pa Nyasa VoiceBox. Mwazuka bwanji? Mwazuka bwanji Amalawi nonse komwe muli, kaya muli ziko liti, kaya muli kuti, komana amene ali m'Malawi, mwazuka bwanji? Ineyonso ndazuka bwino. Ine ndi dzina langa ndi Professor Dan Zakolera. Ndimafuna ndikuyankhuleni Amalawi ngati kuli kotheka. Ndimanena kuti panopa nkhani dziko lathuli, nkhani za ndale zafika pothinana kwambiri, mwina kuposa mawu a Mulungu. Ndiye zambiri zikuchitika posatira malemba, mmene malemba analemberedwa kuti masiku osiriza anthu azakhala ozikonda, okonda ndalama, ozitamandira, ozimva. Ndiye ndikuganiza kuti nthawi ija ndi imeneyi. Mtundu ndi mtundu uzaukirana, mvula izavumba muzi wina, wina muzi wina mvula sizafikako. Zonse zija lero zachitika. Ana sazamvera makolo amene anabereka. Zikuchitika ndithu. Mabanja azatha mwachisawawa. Zonsezo zachitika lero pano. Maufumu anthu akukanganira. Taoneni Mulungu, kuti muziwe kuti wakwiya kulowa kwa akulu amenewa amene alamulirawa. Zimene zikuchitika ndi zoti mwina ena ife tangokula koma sitinazione. Mvula sinayambe yasowa zaka 2 zosatana. Panopa anthu akulira ndithu, kuzala chimanga, kubwera zuwa kupyamo. Zikuoneka ngati chaka chinonso tikufuna tiduse mumuja mukudya chiteze, kusonyeza kuti Mulungu watani? Wakwiya. Akulu akukakamiranso kuti apitirize, koma zinthu zisakuyenda, kusonyeza kuti chilipo china chake chimene chikuchitika. Ndiye uthenga wanga upite kwa Amalawi oti Amalawi, tiyeni tilimbikireni kupemphera. Zikuoneka ngati Ambuye atichitireko chifundo. Dziko ili sitilichosa ndi mphamvu ayi, dziko ili tilichosa kuzera m'mapemphero. Paulo ndi Sila anagwidwa nkusekeredwa mu ndende, koma Paulo ndi Sila analimbikira kupemphera ndithu mmene muja mpaka zitseko za ndende zinaseguka, ndipo mlonda wa ndende ananjenjemera ndikuti, "Basi, anthu aja athawa, ine ndiphedwa." Komano aku ali ni mantha, akuyang'ana uku ndi uku, Paulo ndi Sila anamuza mlonda, "Achimwene, musadandaule, ife tili pomwe muno basi. Fikizana pa amene atimanga atipezenso, atimasule." Ndiye mmawa uno ndikukuwuzani kuti dzikoli tilitenga m'mapemphero, ndipo dzikoli tilitenga mopanda opikisana naye. Koma Mulungu akafuna kuti zinthuzo zichitike, wina aliyense azanguti, "Ha, kodi zimati choncho eti?" Ndiye ndimafuna ndipemphe kwa Amalawiso kachikena. Amalawi, tisakhulupirire anthu azipembezo. Amalawi, tisakhulupirire anthu azipembezo. Anthu azipembezowa kumabwera kumayankhula mu nkhani zosiyanasiyana mu ndalemu, koma chimene mungachiziwe, kukhulupirira wachipembezo sikwabwino, chifukwa mutati mukumbukire bwino, Chakwera pachaso ndi mbusa, ndipo Chakwera akulowa pa udindo umene anthu amati dziko litifa tilipereke kwa munthu wa Mulungu. Ndiye chomwe mungachiziwe abale, ndale ndi zachipembedzo ndi zosiyana. Ndanena izizi chifukwa chani? Pandale pali mawu ena onama ongofuna kudya. Pandale pali kuba koma kwa chinsinsi, koti anthu osadziwa kuti munthu watani, waba. Ndiye munthu amene ali wachipembedzo, ngati wayima pa chipembedzo pachokha, mukhulupirireni, koma ngati walowa ku ndale, muopeni basi, chifukwa ndale ndi zoopsa. Ndale munthu amayankhula mawu ofuna kugodomalisa anthu koma kuzera ku chipembedzo. Ndiye inunso achipembedzo, pafika ndale panopa, pangani za chipembedzo. Ndale izi zikuchimwisani. Achipembedzo, ndale izi pafika izo zikuchimwisani. Ngati kuli kotheka, katipempherereni mwapadera, koma musalowe mu ndale, mungaononge utumiki wanu. Pafika zinthu fa panopa, monga ena ife sitingamkhulupirire mtumiki wina aliyense amene akupanga nawo ndale. Sitingamkhulupirire chifukwa ndale na chinthu chokhudza ndale, munthu amafuna apeze podyera. Ndale amafuna apezepo udindo. Wina akhoza kumayankhula zinthu zokhala ngati munthu wabwino ya, tikati timusatire pasogolopa ndikudzatitembenuza miyendo mwamba mutu pansi, ngati mene watitembenuzira Chakwera, eh? Ndiye chipembedzo ndi ndale ziyende mosiyana, ziyende mosiyana ndithu. Timauzidwa ife abusa awa akuthandizani, abusa alephera kutitani, kutithandiza. Vuto si iwo koma ndale ndi chipembedzo. Amalawi nonse, mutu wanga wauthenga lero ndionena kuti muziwe kuti ndale ndi chipembedzo ndizotani, ndizosiyana. Zikomo kwambiri, Amalawi.